abo gotna hangke omahai sini media takusona bele bele ke hambai maro ani konungka tabukona kap sini kabe kabai am hingke sini media takuna mari mani ke omahai ani bai bokorok sa kurui boni hamje goroni ri rohka omokani kumoi boni besai ang bini buprang jini boni buprang jini besai ngini kong masaka ani bai balai kosto ke tangai mani kereng ma hospital bolo thangnayo 27 tarik sombar January ni 27 tarik sombar tlang mani bisingo bonoro tlang yaro pranyo toni khabaro 2 din hai ton mani pore budbani horo 2টা 500 hongeno bo normal babe bini delivery ingkha angmani bising borok sawo last piso surai asai already paikha pani bising surai no borok no tam hnai nongni peson tai oburui buma tangi mani khosi thagli ani saw angka already borok surai jeno ya phar phaika eri phamani bisingo borok om hai sawo tangi thagmani bisingba madam tangi om haingka ni au kok busungka angka sangmani bising bini thui kom hairo amok samok kok saw angka haipano jeng abo to thui ja kom ya abo jeng sia angka haipano borok ajaga bo tuboi jengno taisa sabikida noni je pesono refer se maro hoisine angka ang sangka madam norok baito jeng norok no sa asawoi basawoi o kerengbar hospital prai borong jeng om haike tuboi om hairo ingja mane udang ja khadang be abo jeng sainia tongke prai no oro tabuk delivery ingja bokotang opting na nang na okok bang sungka engke sungmani bising bono re pharma ro honai ni engke botam ni doskari re pharang kha bang saimaliya abon pore bore ekdom makhang kasak ke to stlang ke juzulum khri ro ka sungno engke sung tlang thamore bor selen thaseri ro ka selen no nai abro bongni ambulance ho kono grei kuchu grei tam hnai bongni ambulance kono light book grei kono grei omhai ang dukhu nangka ani bai ajaga ro thikya ki jibero jokhon rani bazar parngi nei khoifor parng thangkon oborok grikha ab bore baikisa kudikha bokon kokmaliya om hayngine bini theiba khabai tang kobagui thangi jibiu taisa daikha daimani bisingo jibini sini medam sawr bayang kutuk jaka kabang ma kutuk jaka nang tang ktheibaron nahke tubu nono sabu dagi sabure pharo ho omairo punjang jaka ekchole borok jrai kaham judi no ang horiba tangui o bai bo tangui bini borok phonrok se jeston tam hnai obo ongkhor bai kangke botangui omhai nang abo kaisang tabu sini khagnang joto lokuni sini hastini joto sini tai sini biside sini aka bisijit sini sar emele bonobang koyo bo omonoi jeska phono isara gei nai thung jeng obono nayo tangi mani omhai ke borok thuyo jeng bahai ke omhai ke lunga lungi borok oni kisi omhai ke thuyo kebori uko report khainai kri kebo hamjangnai kri sini dofa omhai ke haike mane kunuk jak obon bayang ta koyo o srai busa norok nukhna srai busa bo bini ei matra sata kai sipu o srai jo tau tam sari basiri nai tam sabu sarnai omono sing kunu mungsa sia om hairo ungtong tabu engke sungko bu krei edi bono tangda sanai bono tam khe sing tabu pusinai o pusi mane sungno line ke sertung sini sar sungno sung koyo tai sini khaganang luku kabang ma tongnai tirpra hasti borok sini khaganang borok no mang koyo norok phaini pidi osraino obosta tai bini bosajung maha tongo bosajung bo tabi 11 bosor osraino bosawo porinai bo bufuro tangsarnai bufuro porinai abo kuno saimia abo bini bongni nokhungo bilai ke kablo kabjak tai bilai dukho om hayang tongo bongni tawo bihingni tam ke samung khainai abono borok mungsabono palmaiya rang busabu kurui buni tanya khamai masia om hayang tong borok hai borno judino joto sini sar songnang koijawo sini o hastini khumulung area ningne kerengbarni inginai je tui tongnai sini khumulung je kaham hamya nai tongnai ronga ang kobobo jono kisa phainai pedi bono tam kha baisirnai singa bo koyo sini sar sono tayang koyo sini service ketu sini driver urfelni bono bang koihoro sarne bo phainai pedi osrani obostano bo bom haike tong tai boni nukhung bom tui nang phainai pedi nungnai tam kha omong kha sini o jombojola area dulumnaron para obongka sini moharajani sit
তাই সিনি বিশ্বজিৎ স্যার এমএলএ বিনি বো সিট গলাयो বিধান সভা বিনি যত কিছু বেবাক সিনি অর বেबांनि सिन तिब्रा सारा अर माइके हाइं दङ तामखे जों बुकुं बारा रक जेथिन दिनै जेसपन जे करफोन थागांके जों केबन फन जों नायनै बुकुरै जुब्राय बुकुरै कासे कासे माइमासे मादा मासा ताइसे बिहिक बसा थैजागौ अम हेंनै जों दुख नांगौ जों कामां मा दंगौ सिनि काप से काबाया जों साबाया सिनि खानि कंनो जों थाबनो साइखनाय अम हाइसि आचे निन सिनि मुखे जागदि आनि मुखे बिसराय देब्रमा आनि पारांखो जगिबिन पारा नङा थैनायनि दाम अ थैनायनि आं बिनि जात बिनि ताबो अ थैनायनि बिनि बाहानो जोंनि बोसाय अ थैजानाय सलाखे ताबो थैजानाय सलांगे आनि कुमय बिन बुमुखा निन बुमुखा सिरां दितमके बानि orangnya kayak kita na paran mutal kamu dulu ini saya teh kalau sang aja tahu aja aslinya salah diri salah punya ini ha berinya nggak tahu lu kurang tamu kok kecaran musuh gitu ini lagi suntuk masih sama nih tapi ini orang JMD orang mencon tamu kok sama akan san dulu an beri kan cerai banyak kisah orang kisah beri mana cerai nggak tahu nih lo nanti cerai